Compte rendu du Conseil des ministres extraordinaire du mardi 29 juin 2021. Le mardi 29 juin 2021, sous la très haute présidence de Son Excellence, Professeur Faustin Archange Touadéra, président de la République, chef de l'État, le Conseil des ministres a tenu sa séance extraordinaire à 14h30 autour du protocole déroulé ci-après. Le message d'orientation de Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, la réponse de Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, la lecture du décret numéro 21.146 du 23 juin 2021 portant nomination ou confirmation des membres du gouvernement et les communications ministérielles. En ce qui concerne la communication présidentielle, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, en prenant la parole, a indiqué que le 27 décembre 2020, le peuple centrafricain lui a souverainement renouvelé sa confiance dès le premier tour du scrutin présidentiel, jugé démocratique, crédible et transparent par les observateurs tant nationaux qu'internationaux. Le peuple centrafricain, en bravant les violences, les menaces et les intimidations, a exercé son droit civique et a choisi librement ses dirigeants. Il a clairement exprimé son aspiration à la paix, à la sécurité, à la réconciliation nationale, au vivre ensemble et à l'édification d'un État de droit. En contrepartie, donc, de ce contrat social, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a déclaré que ce peuple attend de lui l'assurance de la paix, de la sécurité, de la stabilité et de la prospérité. Ainsi, comme le veut la Constitution, il a nommé le Premier ministre, chef du gouvernement. Sur la proposition de ce dernier, il a nommé les ministres d'État et ministres membres du gouvernement pour l'assister dans la concrétisation de son projet de société auquel le peuple centrafricain a massivement adhéré. C'est pourquoi, dans cette pure tradition républicaine, ils sont aujourd'hui conviés à ce conseil inaugural, la plus grande instance décisionnelle de l'État en ce haut lieu de la République. À cet effet, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a remercié Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, d'avoir accepté cette lourde responsabilité de conduire le gouvernement dans un contexte national particulièrement marqué par la résurgence des violences et des effets néfastes de la pandémie du Covid-19 sur l'économie mondiale. À l'occasion de ce premier Conseil des ministres extraordinaire, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a voulu adresser toutes ses félicitations à Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, et l'assurer de toute sa confiance. Il a profité de cette occasion pour féliciter les ministres d'État, les ministres et les ministres délégués pour leur nomination ou confirmation dans ce premier gouvernement de son second mandat. Pour Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, ce gouvernement inclusif traduit sa constante volonté d'impliquer toutes les couches socio-professionnelles, toutes les régions et les entités politico-militaires signataires de l'accord politique pour la paix et la réconciliation en République centrafricaine à l'œuvre de la réconciliation nationale et du retour définitif à la paix, à la sécurité sur l'ensemble du territoire et l'amorce d'un développement socio-économique de notre pays. Il a tenu à rappeler au Conseil qu'il inscrit son projet de société dans la continuité, car tant de projets vitaux entamés sous le premier mandat, mais interrompus par la résurgence de la violence, doivent être conduits à leur terme. Ce projet société, décliné en programme de politique générale du gouvernement, qui sera présenté par Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, à l'effet de solliciter et d'obtenir la confiance absolue de l'Assemblée nationale. Pour ce qui concerne les membres du gouvernement, les lettres de mission qui leur seront données par le Premier ministre, chef du gouvernement, leur rappelleront les principaux axes de son programme de société et leurs échéances d'exécution. D'ores et déjà, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a tenu à leur rappeler qu'ils sont désormais les ministres de la République. À ce titre, ils doivent être guidés uniquement par l'intérêt général, car ils sont désormais les ministres serviteurs de la République. Dans tous les actes qu'ils auront à poser au quotidien, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, les exhorte à avoir comme souci principal la paix. Pour cela, leur appartenance au gouvernement leur impose un certain nombre d'obligations dont il fait le devoir de leur rappeler quelques-unes. Il s'agit principalement de la solidarité gouvernementale qui impose à chaque membre du gouvernement la défense des décisions adoptées en Conseil des ministres, quelle que soit l'opinion favorable ou dissidente de chaque membre du gouvernement. La discrétion et la confidentialité qui s'imposent donc aux serviteurs de l'État qu'ils sont, et même plusieurs années après la fin de leur mission. Le devoir de réserve pour Son Excellence le Président de la République, chef de l'État, les informations et documents d'État ne doivent pas se retrouver sur les réseaux sociaux, ni faire l'objet de discussions dans les réunions de leurs entités respectives. La discipline dans les prises de parole, dans les médias, publics, privés ou sur les réseaux sociaux. L'obligation d'intégrité qui induit un devoir de probité et de loyauté envers la nation. Pour ce faire, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, fera de la lutte contre l'impunité la colonne vertébrale de son nouveau quinquennat. Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, en a profité pour mettre en garde les membres du gouvernement contre les détournements des deniers publics, la corruption, l'enrichissement illicite et la prise d'intérêt dans les contrats qu'ils auront à signer au nom de l'État, tout en respectant scrupuleusement les dispositions constitutionnelles, législatives et réglementaires en la matière. Par ailleurs, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, sans être exhaustif, a demandé aux membres du gouvernement d'observer l'obligation de moralité et de dignité qui concerne davantage les comportements de chaque ministre dans sa vie privée, en évitant tout ce qui serait de nature à compromettre la dignité du gouvernement. Pour cela, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a demandé aux ministres d'être à l'écoute de la population, faisant preuve d'une disposition d'esprit et d'une réelle capacité à le remettre en cause. Aussi, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a demandé aux ministres la discipline et le respect de la hiérarchie dans leurs rapports avec le Premier ministre, chef du gouvernement, et au respect mutuel entre eux-mêmes. En outre, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a précisé que les absences et les retards non justifiés au Conseil ne seront pas tolérés, de même que ne seront pas tolérées les villégiatures aux frais de l'État. Pour cela, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a précisé aux ministres que les mouvements au sein de leurs départements respectifs doivent être guidées par la recherche de la compétence, de l'expertise et de la qualité. Enfin, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a rappelé son ambition de construire un État de droit, de bâtir un Centrafrique nouveau, uni, fort, prospère, privilégiant le dialogue, la justice et l'esprit de réconciliation nationale au titre des priorités pour les mois à venir. À ce sujet, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, attend du gouvernement des propositions concrètes, détaillées, pour la réalisation des actions prioritaires afin de répondre aux attentes et espoirs légitimes de nos concitoyens. Pour terminer son propos, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a exhorté tous les membres du gouvernement à mettre leurs immenses expériences et leur génie au service de l'intérêt général et surtout à la construction d'une société centrafricaine plus solidaire et inclusive. En prenant la parole à son tour, Son Excellence Monsieur Henri-Marie Dondra, Premier ministre, chef du gouvernement, en cette circonstance exceptionnelle, marquant la réunion inaugurale du Conseil des ministres, a voulu juste remercier très sincèrement Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, pour la confiance qu'il a placée en sa modeste personne afin de diriger ce gouvernement en tant que Premier ministre, chef du gouvernement. Il a également remercié Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, pour avoir accepté les propositions de nomination des dignes fils et filles du pays qu'il a faites dans ce gouvernement. À cet effet, Son Excellence Monsieur Henri-Marie Dondra, Premier ministre, chef du gouvernement, a voulu réitérer sa fidélité et son ferme engagement à servir Monsieur le Président de la République, chef de l'État, et à servir son pays dans sa vision et orientation pour le bien de nos populations. Les défis sont énormes et les attentes de nos concitoyens sont trop fortes, a-t-il poursuivi. C'est pourquoi il va travailler avec l'appui des membres du gouvernement dont il exige la rigueur, la solidarité, l'intégrité et le sens élevé de l'État. Pour Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, il fait siennes les différentes instructions contenues dans la déclaration de Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, et il s'y emploiera avec fermeté et détermination pour faire de la République centrafricaine un pays plus sécurisé, une nation forte et fraternelle, un peuple plus uni derrière son président dans une phase importante de mutation dans l'histoire de notre pays. Son Excellence Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, a indiqué que son gouvernement va s'engager à travailler pour relever ces défis afin de réaliser le projet de société sur la base de laquelle Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a été porté à la magistrature suprême de l'État. Au titre de la lecture des décrets portant nomination ou confirmation des membres du gouvernement, le ministre chargé du Secrétariat général du gouvernement et des Relations avec les institutions de la République, en prenant la parole, a procédé à la lecture du décret numéro 021.146 du 23 juin 2021 portant nomination ou confirmation des membres du gouvernement qui, à l'appel de leur nom, par ordre protocolaire, se sont présentés au Conseil. Après cette présentation, le Conseil des ministres en a pris acte. En ce qui concerne les communications ministérielles, À propos de la fusion ou de la scission de quelques départements ministériels, certains membres du gouvernement se sont successivement interrogés sur le fonctionnement de ces structures qui exigent un nouveau cadre juridique. À ce sujet, le Conseil a rassuré les membres du gouvernement concernés qu'un décret sera pris pour définir un nouveau cadre juridique pour chaque département ministériel fusionné afin de permettre à notre pays devant servir de référentiel pour l'élaboration ou la révision des textes portant organisation et fonctionnement de ceux-ci. Le ministre des Finances et du Budget, quant à lui, a informé le Conseil d'une note qu'il va présenter sur la suppression de certaines agences sans justification économique sollicitées par notre partenaire, le Fonds monétaire international. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a demandé que ce dossier soit examiné en conseil de cabinet d'abord, avant la saisine du Conseil des ministres. L'ordre du jour étant épuisé, une photo de famille a mis fin à cette séance à 15 heures 50 minutes. Fait à Bangui le 30 juin 2021, le ministre chargé du Secrétariat général du gouvernement et des Relations avec les institutions de la République, Maxime Palalou. Je vous remercie. Tondo ti bada ti agbenyo-gbia ti bikua use, lango 29 ti nze ti Fondo ti ngu so e yeke daa. Na bikua use, lango 29 ti nze ti Fondo ti ngu so e yeke daa, na gbe ti gbia ti kodro, Professeur Faustin Archange Touadéra, bada ti agbenyo-gbia ato nda ni na ngbonga 2:30 ti peko ti bekombite. Atene so abaa gigi ayeke tongaso: sango na ndö akota kamba ti kusala ti gbia ti kodro, kiringo tënë ti kozo gbenyo-gbia, peko ti mbela 21, liki 126 ti lango 23 ti nze ti Fondo ti ngu so e yeke daa, so amu nga agbenyo-gbia na kodro ti e. Nga na ndani asango ti agbenyo-gbia. Na lege ti kota tënë so gbia ti kodro atene na ya bongbi ti agbenyo-gbia, gbia ti kodro amu tënë ti fa biani lani na lango 27 ti nze ti Kakauka ti ngu so ahon, amolenge ti Beafrika ague daa biani ti sololo na lege ti mandako so lani aza na sese ti soro agbia ti kodro si lo ga biani gbia ti kodro na lege ti mandako so atambula nzoni mingi na le ti ala so abembe ndo titene abaa ndo na ndö mandako ni na ya ti kodro ti e nga na ala so si alondo na kodro wande. Amolenge ti Beafrika, na lege ti so ambeni awato ti kodro ti e agi lege ti ga na akpale nde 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 na ti sala si mbeto agbu azo, ala gue biani, ala kanga be ti ala, ala gue ala soro ala so si alingbi titene aduti na li ti kodro ti ala. Na lege ti kua so amolenge ti kodro asara afa biani nzara ti be ti ala titene siriri akiri na ya ti Beafrika, titene seduti aduti na ya kodro ti e, titene nga amolenge ti Beafrika abongbi tere ti ala oko, titene ala ma tere, titene ala sara si kodro ti Beafrika amai. Na mbage, gbia ti kodro ague daa ti fa biani na lege so si lo yeda titene lo na amolenge ti Beafrika ala ma tere, na lege ti so lo ye ti mu ngangu ti lo kue sala si siriri akiri na ya ti kodro ti e, seduti na ya ti kodro ti e, titene kodro ti e angba lakue ti mai. Nga na mbage, na lege ti mama ndia ti kodro ti e, lani lo mu fini kozo gbele-gbia. Na tongana lo mu fini kozo gbele-gbia, Nga kozo gbenyogbia afa nga na lo akota amolenge ti kodro so amu ala tongana gbelegbia, tongana gbenyogbia, tongana gbego-gbia, titene amu ngangu na lo si pialo so lo za na sese tënë ti amolenge ti kodro so si amolenge ti Beafrika asoro lo, alingbi ti sara si kusala ni amai. Na lege ti so nga na lege ti batango gere ti lekongo kua ti leta, laso lo bongbi na tere ti meza akpengba amolenge so lo soro ala titene ala bongbi oko ti mu maboko na lo titene kodro ti e amai. Nga na mbage, gbia ti kodro ague daa titene lo pika sako na li ti kozo gbelegbia so ayeke pakara Henri Marie Dondra, so lo yeda titene lo mu kua ti kozo gbelegbia ti mu ngangu na lo si kodro ti e amai. Teti na ngoi so kpale ayeke mingi na ya kodro ti e. Kpale ti ala so ayeke bi tumba na ya ti kodro, nga kpale ti sioni kobela ti korokoro so aye ni atene Covid-19 so aya na ya ti akodro ti dunia kue. Na lege so biani kozo kusala so ato nda ni na lege ti bongbi ti agbenyo-gbia so, gbia ti kodro aye nga daa titene lo pika sako na li ti kozo gbelegbia nga na li ti amolenge ti kodro so kue asoro ala tënë ti lo za be ti lo so fade ala yeke mu ngangu na lo ti sara si kodro ti e amai lakue. Lo gue nga daa titene lo pika sako na li ti akpengba amolenge kodro ti wali na ti koli so si amu ala tongana gbelegbia, tongana gbenyo-gbia wala tongana gbego-gbia. Si lo hunda ala titene ala mu ngangu ti ala kue ti sara si kua ti kodro ti e amai. Ti gbia ti kodro, lo fa so nguru-gbia so ni za na sese ayeke nguru-gbia so amu amolenge ti kodro kue aza na ya ni. Tënë ti lo ye si nguru-gbia so abongbi ala so kue, ala so si ayeke na ya ti akeke ti akodro ti e ahinga so amolenge ti ala kue ayeke na ya ti nguru-gbia ni. Na a-ita so giriri si amu ngombe so ayeke turugu kpali si ala kete ti ngombe si ala yeda ti li na ya ti bongbi so atene accord politique de paix. Ala kue ala bongbi tere ti ala si lo soro ala titene biani ala ngba ti mu ngangu titene siriri akiri na kodro ti e biani biani, si kodro ti e ague daa ti tiri bira na yere ti sara si kodro ti e amai. Nga gbia ti kodro ato nda titene ti dabe ti bada ti agbenyo-gbia na lege ti gere ti kua so lo leke tënë ti kodro so atene projet de société so lo to nda ni giriri na kozo kapa so amu lo tongana gbia ti kodro, si lo yeda titene lo ngba ti gue na kua so ti sara si lani kua ni akanga kete na lege ti akpale so asi na ya ti kodro, si kua ni ague jusqu'à asi na nda ni. Gbia ti kodro afa biani kota gere ti kua so si lo za na sese fade kozo gbenyo-gbia. Fade lo yeke sara na mbeni kusala. Kusala so lo sara ande lo gue na gbele ti Gbadolite titene lo fa gere ti akua so si gbia ti kodro afa na gigi na lege so si lo leke na molongo ni ti sara si kodro ti e amai. Nga na mbage, gbia ti kodro afa biani fade amolenge ti kodro wala agbenyo-gbia so fade mbeni mbeti ayeke so kozo gbele-gbia ayeke to ni ande na ala so a iri ni atene lettre de mission. So fade ayeke mu lege na ala titene ala sara gere ti kua molongo na molongo ni si fa biani na lege ti kua so lo leke ni ti sara si amolenge ti Beafrika abaa nzoni. Tënë ti so gbia ti kodro ague daa ti dabe ti agbenyo-gbia. Lo fa biani so ala yeke gbenyo-gbia. Tongana ala ga gbenyo-gbia awe, ye so alingbi sara kua ti ala titene ala sara si amolenge ti Beafrika abaa nzoni. Ala yeke sara kua ti ala tënë ti amolenge ti Beafrika. Ala yeke ala so si adoit ti sara si ngia asigi na amolenge ti aBeafrika. Ala sara kua ni tënë ti ala pepe. na ye so kue ala yeke sara na gere ti kua so si gbia ti kodro, kozo gbenyo-gbia amu na ala, ye so kue ala za daa be ti ala ni ayeke siriri. Zia si siriri alingbi ga na ya ti be ti amolenge ti Beafrika, siriri akiri aga na ya ti kodro ti e. Na mbage, lo fa biani so agbenyo-gbia so si ala ga na ya ti nguru-gbia so, lo dabe ti ala so mbeni gere ti kua so ala lingbi ti bata nzoni so alingbi sara si nguru-gbia ti kodro ti e alingbi ti tambula na legeni, na lo fa so aye nyen si alingbi sara si kua ni aluti nzoni. Kozoni lo ye si amolenge so si asoro to agbenyo-gbia ti koli na wali ayeke nzoni na ya ti nguru-gbia ti kodro ti e, ala ma tere na popo ti ala mbage na mbage so atene solidarité gouvernementale. So ti fa biani tongana na bada ti agbenyo-gbia, gbenyo-gbia aluti na ndö ti tënë so ama tere na ndö ni awe, ala kue aza be ti ala daa na ala sara na kusala. Use ni lo ye si akua so si agbenyo-gbia ayeke sala, zia ala sara ni na kpengo mbito titene ala sara si tënë ni asigi na gigi pepe. Tënë ti akua so ala sara so, ala sara tënë ti leta. Na lege so lo fa biani ayeke nzoni tënë ti kua ti ala, ala sara tënë ti amolenge ti Beafrika. Na tongana kua ti ala ni akai, même asara ngu mingi, tënë so ala ma wala tënë so ala sara na iri ti kodro, ala bata ni na ya ti ala. Ota ni lo fa mbeni ye so atene tongana ala yeke sara kusala, ayeke nzoni ala sara tënë kirikiri pepe so atene droit de réserve. Na lege ti atënë so si ala yeke ma, na lege ti akpengba mbeti ti leta so ala sara na kusala, atënë so kue so alingbi ti sigi pepe na ya gbanda tere, ti sigi na ya ti akusala nde nde nde, wala na ya ti adasinga nde, ayeke nzoni pepe, ayeke nzoni ala bata atënë so. Osio-ni nga lo dabe ti agbenyo-gbia, ayeke nzoni si ala bata lege ti sarango tënë. Sarango tënë kirikiri pepe. Sarango tënë ni aluti na lege ti so lo fa na kozo gbenyo-gbia fa, na ayeke sara ni na lege ti adasinga nde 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 nga wala na lege ti gbanda tere. Nga na mbage lo kiri lo fa biani, ayeke nzoni si amolenge so si asoro ala tongana gbenyo-gbia ti koli na wali, ala bata tere ti ala nzoni na lege ti ndara, nga ala sara si ala ne kodro ti ala. Ala sara biani na lege ti kpengo mbita, pardon, kpengo mbito ti akusala nde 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 so si ala yeke sara titene asara sabango ti nguru-gbia ti kodro ti e, asara sabango ti Beafrika. Na lege ti so gbia ti kodro ague daa nga ti dabe ti agbenyo-gbia atene na ngoi so ni ke na ni yeke tiri bira tënë ti akpale nde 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 ti nzi, ti aye ti amawuru, aye ti kirikiri so si alingbi titene afuti kodro, so si agbenyo-gbia alingbi ti tene ti kusala ti ala ti pusu yongoro na aye tongaso. Gbia ti kodro ague nga daa titene lo gboto mê ti agbenyo-gbia koli na wali tënë ti asioni akode so mbi fa fade ge na lege ti nzingo nginza ti leta, wala na lege ti goro, na lege ti mungo amosoro so ayeke ti mo pepe ti za na ya ti bozo ti mo, wala na lege ti sarango ye ti aminimini. Aye so kue si e lingbi sara na iri ti leta si aga ye ti mo mveni, lo ke na lo tene fade aye so ni yeke mu ngangu ti ni kue ti kanga lege na ni, na lo hunda na agbenyo-gbia titene ala bata lege ti batango mama ndia ti kodro ti e, wala gere ti andia nde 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 so si afa lege ti lekongo gere ti kusala ti leta. Na mbage gbia ti kodro ague nga daa ti fa na agbenyo-gbia ayeke nzoni si ala ne tere ti ala. Ala ne tere ti ala nga na lege ti azo na ndo so ala yeke daa. Tënë ti kua ti ala so ala yeke sara fade amolenge ti Beafrika ayeke baa ala. Ayeke nzoni tongana ala ne tere ti ala na ya ti kua ni na ndo kue so ala yeke daa, alingbi sara sabango ti nguru-gbia ti kodro ti e, alingbi sara nga sabango ti kodro ti e. Gbia ti kodro akiri ato nda ni ti da be ti agbenyo-gbia kue na lege so ayeke nzoni si ala za mê ti ala yamba ti ma tënë so amolenge ti Beafrika ayeke tene na ala. Ala ma tënë ni, ala mu ni asara na kusala. Nga ayeke nzoni si tongana ala baa kusala si ala yeke nzoni mbeni pepe, ala bien ya ti kusala ti aleke ni si aga nzoni. Gbia ti kodro ague nga daa ti fa biani na agbenyo-gbia kue. Ayeke nzoni si ala sara kusala na molongo ni, na ala kpe molongo ti kusala ni na lege ti kpengo ye so airi ni atene hiérarchie, wala lege so mo yeke bata molongo ti kusala na lege ti kpengo kozo gbele-gbia, na lege ti kpengo tene ti ala na popo ti ala kue. Gbia ti kodro ague nga na mbage ti ke na kurugoni ye ti ma pepe tënë ti agbenyo-gbia so si ayeke ga na ya ti abongbi ti gbada ti agbenyo-gbia na peko, wala so ala yeke mu kua ti ala na be ti ala kue pepe. Lo ye ti ma ni so mbeni pepe. Nga ala so si ayeke gue na atambula nde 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 so aza kusala ti leta ti gue na atambula nde nde so si ayeke buba nginza ti leta na sioni ni so, lo ke lo tene ye ti baa ni so mbeni pepe. Gbia ti kodro ague nga daa titene lo fa biani na agbenyo-gbia. Fade ala yeke soro ande azo so ala yeke sara kusala na ya ti ndokua ti ala oko oko kue. Me lo ye si ala soro azo so ahinga kua, ala so ayeke na ndara mingi, ala so ayeke mu ngangu ti ala kue sara si kodro amai. Me ala soro zo pepe tënë ti mara, ala soro zo pepe tënë ti so lo na ti kama poroso, tënë ti so lo yeke nduru na mo. Me ala soro amolenge ti kodro so alingbi ti mu ngangu na ala si kodro ti e amai. Nga ti hunzi na ni, gbia ti kodro agoda ti fa so ye so agbu be ti na lege ti lekengo kusala ti kodro ti e, ati sara si kodro ti Beafrika aluti na lege ti ndia so atene état de droit. Alingbi titene e kiri leke fini Beafrika so ayeke ngangu, Beafrika so abongbi amolenge ti lo kue, Beafrika so asara si kodro ti e amai, Beafrika so asara si amolenge ti kodro ti e ayeke pika patara na popo ti ala na ngoi kue. Asara si biani fango ngbanga ague na legeni. Asara si bibe ti amolenge ti Beafrika ayeke titene ala bongbi tere ti ala lakue. Si aye so kue ayeke angangu kamba ti kusala so ni ye ti baa na ya ti anze so ayeke ga, agbenyo-gbia oko oko kue alingbi ti mu ni ti sara na kusala. Na lege ti so, lo ku ti baa na mbage ti ngurugbia ti kodro titene lo za na sese akamba ti kusala so atene proposition nde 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 na gere ti akua so si lo fa ni titene abaa na gigi ti sara si abe ti amolenge ti Beafrika ade. Tënë ti be ti ala ayeke gi ala mingi, tënë ti dutingo ti ala, tënë ti seduti ti ala, tënë ti maingo ti ala. Na lo ye si kua so alingbi ti gue na huzu ti sara si amolenge ti Beafrika awara ngia. Ti hunzi na ni, gbia ti kodro agoda biani titene lo fa na akpengba amolenge ti kodro so ayeke agbenyo-gbia titene ala mu angangu ti ala wala andara ti ala. Ala mu alege ti kode so ala yeke na ni nde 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 ti sara si kodro ti e Beafrika amai. Ti sara si e lingbi ti leke fini Beafrika so mbango tere ayeke daa na amolenge ti Beafrika kue angba lakue ti bongbi tere. Tongana tënë ti gbia ti kodro so ahunzi, kozo gbele-gbia pakara Henri Marie Dondra, lo mu tënë na poko ti gbia ti kodro, lo goda ti fa na gbia ti kodro so laso biani ayeke kozo ti tongo nda ti kusala ti ngurugbia ti kodro ti e na lege ti bada ti agbenyo-gbia so, si lo goda titene lo mu singila mingi na gbia ti kodro so asoro lo titene lo ga kozo gbele-gbia na ya fini ngurugbia ti kodro ti e so. Nga lo goda ti kiri singila mingi na gbia ti kodro tënë ti lo yeda na lege so lo soro amolenge ti kodro so lo mu na gbia ti kodro si gbia ti kodro ayeda titene amu ala titene aduti na ya ti ngurugbia ti kodro ti e ti sara kusala na tere ti lo. Kozo gbele-gbia agoda ti fa na gbia ti kodro fade e yeke nduru na tere ti lo ti sara na lo na ngangu ti ni kue, ti sara na lo na ti sara na kodro ti ni. Nga na lege ti bango ndo ti lo so lo leke na ya ti pialo so lo za na sese ti leke na kodro ti Beafrika. Nga lo goda ti fa so akpale ni ayeke ngangu mingi. Na bibe ti amolenge ti Beafrika nga ayeke ngangu mingi, na lo ma na be so fade lo yeke mu ngangu ti lo kue na nguru-gbia so ayeke na tere ti lo ti sara na kua ni. Lo goda ti fa na gbia ti kodro so fade lo yeke sara kua na tere ti lo, agbenyo-gbia ayeke mu ngangu na lo ti sala si ti bembe ndo na lege ti mbango tere, na lege ti ndara, na lege ti kpengo mbito ti leta. Fade kusala so kue na lege so gbia ti kodro ahunda na ni, fade ala yeke sara. Lo fa biani so lo yeda na tënë so kue si gbia ti kodro afa ge na yanga so lo mu titene kusala ti nguru-gbia ti kodro ague na legeni, na lo fa so fade lo yeke mu ngangu ti lo kue ti sala si Beafrika aduti na ya seduti biani. Fade aduti kodro so amai awara ngangu, kodro so ndoye na mango tere ayeke, kodro so fade amolenge ti kodro kue ayeke na peko ti gbia ti kodro. Nga na ngoi so e yeke daa so mbeni ye ti ngangu na ya ti mbai ti kodro ti e na ngoi so ayeke sala si Beafrika agbian ti ga fini Beafrika biani. Na kozo gbele-gbia ti hunzi na ni, lo fa na gbia ti kodro fade lo na nguru-gbia ti lo ayeke mu ngangu ti ala kue ti sara kua, ti sala si aye ti ngangu so na gbele ti nguru-gbia ti kodro, ala yeke mu ngangu ti ala kue si kodro ti e alingbi ti sala si pasi ti amolenge ti Beafrika akai, ti sala si taa siriri akiri na sese ti Beafrika, ti sala si mosoro ti kodro ti e amai, si amolenge ti Beafrika kue awara ngia. Ayeke na lege ti atënë so si tënë ti kozo gbele-gbia akai. Nga na mbage, gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti sungo tondo nga na lege ti kusala ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta, lo goda ti fa na gigi mbela so gbia ti kodro asu maboko ti lo na gbele ni so molongo ni ayeke 2146 ti lango 23 ti nze ti Fondo ti ngu so e yeke daa, so amu agbenyo-gbia, gbele-gbia, gbenyo-gbia na gbego-gbia. Si tongana lo fa iri ti a-ita oko oko so, ala londo afa tere ti ala na gbia ti kodro. Gbata ti agbenyo-gbia ayeda na ni. Ti hunzi na ni na lege ti atënë nde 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 so agbenyo-gbia aga na ni, na lege so ambeni andokua ti agbenyo-gbia ni abongbi tere, ambeni agbenyo-gbia ahunda na lege so alingbi sara titene kusala ti ala ni alingbi ti gue na dawa. Na ndo so mbata ti agbenyo-gbia afa na ala so fade ayeke ti koto ande ndokua ti ala ni ti leke ya ni na lege ti mbeti ti ndia ti sala si afini kua ti ala so alingbi tambula na legeni. Fade andokua so si akiri abongbi tere, fade ayeke leke ya ni na lege ti mbeti ti ndia ti sala si amu lege na agbenyo-gbia so titene kusala ti ala atambula na legeni. Gbenyo-gbia so abaa ndo na lege ti batango nginza nga na lege ti bozo ti nginza, lo goda ti fa na gbata ti agbenyo-gbia so fade na ya ti lango so lo yeke fa ande na gbele gbata ti agbenyo-gbia mbeni mbeti so lo leke ni titene akanga lege na ambeni andokua so si kusala ti ala aluti nzoni pepe. Tënë ti a-ita so amu na e maboko ti bendo ti gigi na lege ti nginza so atene Fonds Monétaire International ahunda titene andokua so si kusala ti ala ayeke ga gi na nginza senge senge, alingbi ti mu ye na leta pepe, alingbi kanga ni. Si gbia ti kodro agoda ti fa na lo biani fade ayeke nzoni mbeti so lo za ni na gbe ti gouvernement wala na conseil de cabinet, fade agbenyo-gbia ayeke gbu li daa kozo si atokua ni na bada ti agbenyo-gbia. Tongana atënë so kue ahunzi awe, na lege ti limo ti fini nguru-gbia ti kodro ti e, gbia ti kodro akanga yanga ti bada ti agbenyo-gbia na ngbonga 3 ti peko ti bekombite na penze ni 50. Asara tondo so na lango 30 ti nze ti Fondo ti ngu so e yeke daa. Gbenyo-gbia so ayeke baa ndo na lege ti sungo tondo ti nguru-gbia nga na lege ti kua ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta. Maxime Balalou, mbi mu na ala singila mingi.